there is poverty in South Africa, there will always be EFF. Umbutho we-EFF ububambe imibhiyozo yokufinca iminyaka eli-11 eKimberley namhlanje. Umphathiswa wamapolisa utyelele inkampu nalapho kubanjwe abemi baseLibya abangama-95 eWhite River eMpumalanga. Singonondaba benu sinequlunqele ezidekedeke ukanti ndiziphaka noPhumza Sekhumba ositolikela ngolwimi lwezandla. Molweni ekhaya. Namhlanje umbutho i-EFF ubhiyozele ukufinca 11 leminyaka wasungulwayo. Inkokheli yalombutho uJulius Malema wenze intetho ephambili kumsitho obanjelwe eKimberley eMntla Koloni ukanti indibano yokugqibela yalombutho ngaphambi kwekomfa yabo yonyulo eza kubanjelwa ngoDisemba. Kwintetho yakhe ephambili uJulius Malema kwimibhiyozo ye-EFF yokufinca 11 leminyaka wasekwayo lombutho uthe umbutho wakhe uza kuyincothula neengcambu intsokolo intswelangqesho nendlala. We are here to serve the workers. We are here to serve the landless. We are here to serve the jobless. As long as there is poverty in South Africa, there will always be EFF because EFF is there to fight poverty. Uhlabele Mgama esithi ukusungulwa kwe-EFF kwaba likhubalo lenguqu kwilizwe loMzantsi Afrika yaye ngaphandle kwayo ilizwe lingoyela engxingweni. Since you were formed, the political landscape in South Africa has changed. The political landscape is no longer the same before the formation of the EFF. One day, just close your eyes and imagine South Africa without the EFF. We will be in danger. Bakhodu atlo utswa bathi bawurauna mutho akabatshwarang accountable. Kananjalo ukwathe banoxanduva lokukhiqa i-ANC ngelithi imigodi yezimbiwa yeli ityebisa kuphela abantu be-ANC yaye oko kuza kupheliswa i-EFF. We must make sure hore batho ba ba-ANC re a bantšha because ha re ka se bantšhe we are going to die suffering. Ho na le di-mine mo ho benefita ma-ANC. Di-mine a di hiri batho ba rona. Di-mine a di service the community. The ANC is the one that is benefiting. Only the EFF can stop that nonsense. Uqabelise ngelithi baseza kuthi qolo besilwa idabi lokubuyiswa komhlaba ngakumbi kwiphondo laseMntla Koloni. Umphathiswa wamapolisa utyelele inkampu nalapho kubanjwe abemi baseLibya abangama-95 eWhite River eMpumalanga. Umchunu uthi le nkampu ibijolise kuqeqesho lwamajoni hayi kuqeqesho lonogada. Umphathiswa wamapolisa uMnumzana Senzo Mchunu ephelekwe ngumkomishinala wamapolisa kuzwelonke uFani Masimula batyelele inkampu yoqeqesho eWhite River eMpumalanga nalapho kubanjwe abemi baseLibya abangama-95 kutyholwa ngelithi le nkampu ibinikezela uqeqesho lwamajoni. All indications here are pointing to this being more of a military training facility than an ordinary security training center. That is definite, that is certain. And we want to emphasize on this that for everybody to be certain that up to now, and we don't think there's going to be any other thing much that we'll still find out about this. It's more military than security. Umkomishinala wamapolisa uFani Masimula khangafuna ukhomba mnwe nakubani nade kuqukunjelwe uphando. We cannot at this stage say pinpoint all the wrongs to you. When we go to court, we find only 2 wrongs. Or we pinpoint 10, we find 2, or we pinpoint 2. When you get to court, you find more. So we don't want to jeopardize our case going to court. The fact that is a accredited security service provider
which is doing training, there is that thin line in terms of overlap or overstepping. Hence, we are investigating. Once we finalize the investigation, then we'll be able to know who is inside for investigation. Ukanti uphefumlile ngophawu lwenkonzo yesipolisa kule nkampu. We have identified a number of breaches. As far as SIRA is concerned, we have indicated what our concerns are. The gap between the basis of the approval of the application in the first place and what is obtaining here. This is something that you would necessarily find after you follow on your application in terms of compliances and so on. Ukanti umbuzo ngoku ngokuba kutheni kuthathe ixesha elide phambi kokuba ibhaqwe le nkampu. Amapolisa asemntla-ntshona zingela abarhanelwa abadubule babulala abantu abasibhozo kwindawo yentselo eKanana Cebokuhle Orkney ngaphandle kwaseKlerksdorp. Abarhanelwa bathe bafika kule thaveni bakhangela abantu abathile emva koko bathulula ngeembumbulu ze babulala inkosikazi enye namadoda asixhenxe besonzakalisa abantu abaliqela. Emva koko abarhanelwa bathathe ii-cellphones abantu kule ndawo yentselo ze bathatha nobuxhakaxhaka be-CCTV nemali phambi kokuba baphele emehlweni. Iintsapho nabazali bamaxhoba badutyulwe kwindawo yokuthoba unxano eKanana basheke bebambe ongezantsi sisehlo sokudutyulwa ze kubulawe abantu abasibhozo ngobusuku bayizolo. Omnye wabazali nongafunanga ukuxelwa igama uthi uye wambukela unyana wakhe umphefumlo uphuma ngethuba befika kwindawo yexhwayelo. Every day i-gunshot ziyatsho bayabulawa abantu kodwa ngoku kube ngelishwa uba kwabulawa umntanam. Sithe emveni ukuba ziphezile sekukudala kuphume abantu ethaveni bekhaza bekhwaza bezondibiza bethi nanku umntanam. Ndibuhlungu ngabantu bonke abawele phaya abadutyulelwe phaa kule thaveni belele bonke phantsi kungekho ncedo nix, azikho ezo veni, azikho ezo ambulance. Same i-forensic, yona i-forensic ifike ngosekuphume ilanga kubethe no-7 baphuma abantwana phaa uqala kwabo nge8:15 ukuya emoshari. Omnye wabahlali uthi iziganeko ezikumila kunje bezinokunqandeka ukuba abasemagunyeni bebesenza umsebenzi wabo ngokufanelekileyo. Le nto isezawuya phambili because of aba bantu babulala abantu batya bonke nalamapolisa alapha. Nangona abahlali baseKanana besithi zide zaqheleka izenzo zokudutyulwa kwabantu kwindawo zokuthoba unxano, abasemagunyeni bathi banecebo lokusiphula neengcambu izenzo ezikumila kunje. We have additional team from head office. You know, we here in the province, this site, we in Ngaka Mulema, our problematic areas are Kanana as well as Kuma. We will make sure that we arrest the situation, we nip it on the bud in making sure that we provide safety to our people. Ukwena, ubongoze abahlali bawaxele amagosa omthetho angenza umsebenzi wawo. We do have statistics already of number of police members that have been arrested and convicted accordingly, even removed from the South African Police Service. We are making an appeal to the community members, police officials who are involved in criminal matters or who are involved in criminality. Let us be appraised about these issues so that we can take the necessary actions. Abazali bamaxhoba bathi abasathembi kwanto hleze kuthi kanti nabo baza kulandela koludubulwano nanjengoko ukhuseleko lungaqinanga kule ngingqi yaseKanana. Ibuyele esikolweni kwiveki ephelileyo inqununu eyadutyulwa ngumfundi kwinyanga ezintlanu ezidlulileyo kwisikolo samabanga aphantsi iPrimrose Primary eGermiston. Lo mfundi wayesenza ugrade 6 ngethuba edubula umnumzana uNoko Silepe, ukanti sithanda ukulumkisa abo baneentliziyo ezibuthathaka ngelinqaku. Umnumzana uNoko Silepe wadutyulwa yinkwenkwana eneminyaka eli-13 ngoFebruwari kulo nyaka. Lo mfundi wadubula inqununu emva kokuyalela ukuba eze nomzali ngenxa yokutenxa kwesimilo sakhe esikolweni. Inqununu ibalisa ngokwenzekayo. This is the passage where the incident happened. And apparently the boy was coming from my office looking for me. Then I asked him to say, what do you want here? Because I said to you, you cannot come into the staff room. We are waiting for your parent. The boy didn't even utter a word. He just pulled a gun out
Then because it was a bit dark because there was unplanned load shedding, I couldn't see whether the gun was a real gun or it was a toy gun. Umnumzana uSilepe uthi lo mfundi wayezimisele ngokumbulala. All of a sudden, I just felt that I should dive this way. And that's when the first bullet missed me on my shoulder. Then I hit the wall. When I tried to regain the balance, then the second bullet went through my stomach. Uthi waye wazenza ofileyo kuba ebone sondela ngembumbulu lo mfundi. When I hit the floor, I saw him moving towards me. Then I realized that he wanted to shoot me at close range now. Then I was looking at him and I pretended to be dead. And as he was walking, then he put the gun, the bullet ready again. And he came closer to me. I was lying on the floor. Then he pointed at me like this. At the same time, he was looking whether I'm moving or, he wanted to see if I'm still alive or not. Umnumzana uSilepe uthi lo mfundi zange abonakalisa ukoyika nokothuka emva kwesenzo sakhe esimanyumnyezi. He came to shoot the deputy as well as the class teacher. And when they were there in the quad, he wanted to shoot them, but his friend was holding him with, a jersey to say, not now. Now, the HOD had them when the other boy said, not now. Then he did not know what they were talking about, only to find that at that time, he wanted to shoot the two people, the deputy and the class teacher. Lenkwenkwe yaye yabanjwa ngoko nangoko kwaye inqununu ithi umnqweno wayo kukuba lo mfundi anikwe elinye ithuba lokuba afunde angaboleli entolongweni kuba ukholelwa kwinto ethi isenokwenzeka ukuba isimilo salo mntwana sibangelwa yindlela ekuyiyo ekhaya. Bazibona bekwimeko exhomisa amehlo abahlali baseNew Brighton eGqeberha eMpuma Koloni. Oku kuza emva kokuba iqela elaziwa ngokuba yiGod's Angels litsala ulutsha lwale lokishi ukuba lushiye amakhaya. Abazali bathi eli qela likhokelwa yindoda eneminyaka engama-28 obudala neloba abantwana abaselula ze ibakhuthaza ukuba balandele inkolo engahambiselani kwaphela nemfundo kwakunye nendlela uluntu oluphila ngayo umhla nezolo. Nangona behlangulwe, abanye abantwana basaqhubeka bedibana ekhusini nenkokheli yeliqela yaye indlela abaziphatha ngayo iye yatshintsha ngendlela ebangela babe nobundlobongela. Obubundlobongela buye babashiya abazali bengoyiki nje kuphela, kodwa befuna isisombululo sokukhulula abantwana babo kubukhoboka beliqela elizibiza iGod's Angels. Beberongo gqithi, ababonakalisi ingathi bebefuna, ngoba uthi lo wam uSimamkele Pikoli, ewe ndiyavuma ukubuyela esikolweni, but ukuba ninondinika le 3 weeks yoba ndiphinde ndihambe ndibheke entabeni ndiyozila because besizozila i-21 days. Eli qela iGod's Angels alibeke exhaleni abahlali baseNew Brighton kuphela. Liye langena kwezinye indawo lide lifune amalungu asuka kwiicawe zasekuhlaleni. Befuna utsala ngabanye amabandla ayobatsala abazise kule nto le ye-fasting. Uye athethe nabecaleni, athethe nayecaleni and abacele mhlawumbi acele uFacebook page yabo and then athethe nabecaleni. Umbutho iKhula Development uthi abahlali baseGqeberha kuza kufuneka bame ngenyawo bangavumeli imibutho ekumila kunje izinze kwindawo abahlala kuzo. We need to investigate that the people of the Nelson Mandela Bay, especially in Gqeberha, should not allow such religions to come and wipe away the minds of our children. Amapolisa athi aqhuba uphando mayelana noku. When we view it as very serious because we don't want a repetition of the same incident that happened in Ngcobo years back within the province. Abazali bajamelana nentlungu nanjengoko bezama ukukhulula abantwana babo kumakhamandela eGod's Angels.
Liyakhula inani labahlali abangaliginyiyo ulawulo likasodolophu wesixeko saseGauteng uKabelo Gwamanda. Namhlanje imibutho emele abahlali libuthelene kwesi sixeko liphethe umqulu wezikhalazo ezimemelela ukuba lo kaGwamanda ehle kwesi sikhundla ngelithi uyaphanza ekuphuculeni isixeko. Kusenjalo usodolophu waseThekwini uCyril Xaba udibene nabahlali basemolweni ukuxoxa ngemiba echaphazela uhanjiso lwenkonzo. Ukanti inhlanganiso yakhe yokuqala lokaXaba njengosodolophu osandula ukuthatha intambo. Iyavakala intsholo yekhwelo elimemelela ekukhiqweni kukasodolophu wesixeko saseGauteng uKabelo Gwamanda. Imibutho yoluntu idize ukuba ifuna inguqu ngelixa abahlali bekhala ngohanjiso lwenkonzo oluqhwalelayo. We, the undersigned organizations representing the Joburg Crisis Alliance, call for the immediate resignation of Councillor Kabelo Gwamanda as the executive mayor in the city of Johannesburg and the fundamental restructuring of the mayoral committee that better represents the interest of residents in the city. We're still using bucket systems. We still don't have electricity. We need electricity. We're still living in informal settlement. We don't have water. We are just living like it's a pig stall. Crime is very high. Unemployment is very high. Drug addiction is very high. Teenage unemployment is very high. Unemployment is very high. Our government is failing us. Where I'm staying, they put us there from 2018. They said they are going to be there for 6 months, but now it's more than that time. Ukanti usomlomo webhunga lesixeko Margaret Arnolds wamkele umqulu wezikhalazo onikezelwe kuye watsho ethembisa ngokubuya nempendulo kwisithuba senyanga. I am here to receive the memorandum and I'm here to say that I will come back within 14 to 30 days. Kusenjalo eThekwini usodolophu ongumnyulwa omtsha kwesi sikhundla umnumzana Cyril Xaba ebenendibano nabahlali belokishi yasemolweni abajongene nemingene eliqela kuphathelene nohanjiso lwenkonzo. Simolweni ke nje asilithola usizo. Noma sisikhala asilithola usizo, siyacela nje kunabantu abadilikelwa la ngeyikhukhula until now abakayithola indawo yokuhlala. Nginamanzi aseqhuma sokuphela amasonto amabili. Ngiyabika sengibeka 5. Ngibika yonke indawo ekuthiwa kuyabikwa khona amanzi ayavuza kuyimanje awasaphumi kumina phezulu sengikhe emzini yabantu. Ukanti inhlanganiso yakhe yokuqala le umnumzana Xaba njengosodolophu osandula ukunyulwa kwesi sikhundla okaXaba wenze isifungo sokujongana ngqo nomba wokunqongophala kwamanzi kwanogutyulo lwelindle. Our priorities are clear. To name but a few, we will focus on improving water and sanitation infrastructure, as well as ensuring uninterrupted water supply. Kananjalo eminye emingeni ethwaxa imimandla yeTheku lulwaphulomthetho luhlalise embengwana abahlali. Make siphose amehlo kwimozulu nesiphathelwa nguThabile Makhaphela. Enkosi kakhulu kweke Sitheni khatshwa kaloku nguNcuthi kudesika yenu yendaba nawe mbukeli wami ekhaya ndiyakubulisa ndikwamkela kwelami bethuna iqonga lemozulu mna ke ngegama ndikuThabile Makhaphela inzokazi yabathembu nanske eyakutshanje imozulu sivule mbukeli wami ekhaya ngokuphawula kaloku iziganeko zethu zakutshanje apha eMzantsi Afrika imvula imimoya nokutshiso qatha kwela ngomzekelo mbukeli phaa kumazantsi futhi kovelcom imeko isemaxongo phaa kuyabanda ngexesha lasekuseni futhi bevuswa kaloku ngula -1 bayisonge ibini kamnandana nje ngelanga 14 degrees kuyabanda koFixburg ekuseni kuqhaqhazela isamazinyo kakhulu ngo-6 nemvula zibikiwe phaya ngesithoba xa bevala imini yabo amaqondo wakho mbukeli wami aphansi naphezulu sivule kaloku phaya empuma koloni kokuqala kuyabanda kakhulu phaa koKalado ke futhi ngesithathu beqhuba yonke imini ngemvula izantyala zemvula no-12 degrees Burgersdorp kubanda impela futhi ngo-3 xa sihlabela mgama sijonge phaya eFree State apha kumbindi ke emzazi njengaphaa koFixburg imeko phaya imaqongo kakhulu kuyabanda kakhulu ixesha lasekuseni futhi kala -6 wezomvula baqhube nemini futhi ngo-9 degrees kanti ke mbukeli wami ephondo laseNtshona Koloni ngomso ubupha koBeaufort West kwimpuba yalamandla kusabanda ekuseni ngamafunja beko kakhulu futhi ngo-5 degrees bayiqobule kamandi imini yabo futhi ngo-11 degrees kuyabanda eOudtshoorn ngo-5 nansi kaloku imozulu phaya ephondo laseNorthern Cape ngomso kumantla weliphondo njengaphaa kaloku eKuruman
-1 kubanda impela phaya ngapha koqanda ifikela ku-1 lamozulu phaya litshisa kancinci nje langaphaya ngo-13 xa bevala imini yabo ngomso kanti ibona phaya ephondweni lase-north west ngomso Tosca umzekelo neziphaluka kubanda kakhulu mbukelo mekhaya ku-2 baqhube nemini lityhile licwenge futhi ilanga ngama-20 nje mbukeli ananye xa sithi chu sijonga lokho apho Scourt naseserhawutini bethuna phaya koPretoria kusabanda phaya ekuseni bevuswa ngala 3 degrees baqhube nemini livele kube mnandi ilanga phaya ko-21 degrees liqanda phaya eJohannesburg kanti imozulu xa sinyuka lanjalo kwimbukelo siya kumantla apha eMzantsi Afrika sifike ephondweni laseLimpopo njengaphaya kumantla kulo mmandla Thohoyandou ku-12 degrees naphaya ke ko-30 xa besonga imini yakhona liyavela lihlabe kamnandi lokho ilanga sehle sithi chu njalo sijonga iphondo lethu elilandela lipha kaloku lona empumalanga njengaphaya eMalahleni kusabanda ekuseni ngesixhenxe bayayisonga imini ngo-20 degrees kubanda mpele emelo phaya xa bevuka ekuseni ngala 3 degrees imbukelo mekhaya ndiyayisonga imozulu phaa kokugqibela KwaZulu Natal njengaphaya eNewcastle kuyabanda ekuseni bevuswa ngu-1 bayisonga imini ngo-22 degrees bubona ukuhlala phaa kaloku koLady Smith kuyanetha yonke imini ngo-15 degrees bekale itsho ke imeko yam kudesika imozulu mna ndithanda kangaka xesha lemiyole Mathongo amnandi.